Klára. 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 Lesa. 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 Vía. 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 Sína. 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 Gleði. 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 Áhyggjur. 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 Tannlæknir. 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 Steikja. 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 Grænmeti. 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 Elda. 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 Klára. Klára. Lesa. Lesa. Vé. Vé. Sína. Sína. Gleði. Gleði. Áhyggjur. Áhyggjur. Tannlæknir. Tannlæknir. Steikja. Steikja. Grænmeti. Grænmeti. Elda. Elda. Giftast. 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 Teningar. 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 Frænka. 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 Gelta. Gelta. Gelta.
Gelta. Snúa. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Pipar. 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 Súr. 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 Flutrega. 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 Benda. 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 Giftast. Giftast. Teningar. Teningar. Frænka. Frænka. Gelta. Gelta. Snúa. Snúa. Skipta um. Skipta um. Pipar. Pipar. Súr. Súr. Flutrega. Flutrega. Benda. Benda. Hrísgrjón. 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 Rannsók. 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 Í. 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 Ítla. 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 Lexía. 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 Taka. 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 Fljótur. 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 Nú. Nú.
Nú. Nú. Fiskur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Rannsók. Rannsók. Í. Í. Ítla. Ítla. Lexía. Lexía. Taka. Taka. Fljótur. Fljótur. Nú. Nú. Fiskur. Fiskur. Á bak við. Á bak við. Hetja. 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 Slæmt. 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 Brjóta. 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 Bæði. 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 Njóta. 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 Lágt. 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 Þykkt. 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 Tilstaðar. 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 Sonur. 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 Morgunmat. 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 Hetja. Hetja. Slæmt. Slæmt. Brjóta.
Brjóta. Bæði. Bæði. Njóta. Njóta. Lágt. Lágt. Þykkt. Þykkt. Tilstaðar. Tilstaðar. Sonur. Sonur. Morgunmat. Morgunmat. Dýragarðinum. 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 Veikur. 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 Ein. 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 Hreinsa. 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 Eldhús. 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 Veiði. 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 Athuga. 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 Klíantur. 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 Íta. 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 Ferðast. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Veikur. Veikur. Ein. Ein. Hreinsa. Hreinsa. Eldhús. Eldhús. Veiði. Veiði. Athuga. Athuga. Klíantur. Klíantur. Íta. Íta. Ferðast. Ferðast.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Stól. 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 Stór. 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 Kæra. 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 Pils. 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 Ben. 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 Pite. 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 Afsökun. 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 Svínakjöt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Stól. Stól. Stór. Stór. Kæra. Kæra. Dýr. Dýr. Pils. Pils. Bein. Bein. Bítu. Bítu. Afsökun. Afsökun. Svínakjöt. Svínakjöt. Leyndarmál. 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 Sykur. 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 Hattur. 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 Þurrt. Þurrt. Þurrt.
Þurft. Umferð. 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 Skirtu. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Litur. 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 Pólu. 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 Grænn. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Sykur. Sykur. Hattur. Hattur. Þurrt. Þurrt. Umferð. Umferð. Skirtu. Skirtu. Eins og. Eins og. Litur. Litur. Pólu. Pólu. Grænn. Grænn. Saman. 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 Vöðva. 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 Þörf. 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 Froskur. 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 Áætlun. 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 Lím. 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 Skera. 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 Björn. Björn.
Foreldrar. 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 Örn. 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 Saman. Saman. Vöðva. Vöðva. Þörf. Þörf. Froskur. Froskur. Áætlun. Áætlun. Lím. Lím. Skera. Skera. Björn. Björn. Foreldrar. Foreldrar. Örn. Örn. Vörður. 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 Fjólublátt. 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 Fylla. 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 Brútt. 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 Skrifa. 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 Minnisbók. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Flytja. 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 Kartöflu. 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 Falla. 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 Vörður. Vörður. Fjólublátt. Fjólublátt. Fylla. Fylla. Brútt.
Brút. Skrifa. Skrifa. Minnisbók. Minnisbók. Líta út. Líta út. Flytja. Flytja. Kartöflu. Kartöflu. Falla. Falla. Brjálaður. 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 Gefa. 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 Möyr. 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 Frændi. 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 Reiðhjól. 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 Ungur. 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 Syngja. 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 Þumalfingur. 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 Snákur. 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 Dapur. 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 Brjálaður. Brjálaður. Gefa. Gefa. Möyr. Möyr. Frændi. Frændi. Reiðhjól. Reiðhjól. Ungur. Ungur. Syngja. Syngja. Þumalfingur. Þumalfingur. Snákur. Snákur. Dapur. Dapur. Íþrótt. Íþrótt.
Íþrótt. Íþrótt. Neðst. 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 Bitur. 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 Villtur. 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 Tvöl. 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 Kenna. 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 Gráta. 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 Skilaboð. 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 Máltíð. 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 Fyrirgefðu. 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 Íþrótt. Íþrótt. Neðst. Neðst. Bitur. Bitur. Villtur. Villtur. Tvöl. Tvöl. Kenna. Kenna. Gráta. Gráta. Skilaboð. Skilaboð. Máltíð. Máltíð. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Bjóða. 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 Andlit. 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 Bros. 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 Hæð. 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 Lof.
Lof. Lof. Lof. Vilt. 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 Hreint. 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 Gott. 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 Skæri. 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 Hönd. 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 Bjóða. Bjóða. Andlit. Andlit. Bros. Bros. Hæð. Hæð. Lof. Lof. Vilt. Vilt. Hreint. Hreint. Gott. Gott. Skæri. Skæri. Hönd. Hönd. Borða. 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 Olboa. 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 Húð. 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 Stemma. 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 Nautakjöt. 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 Íþróttir. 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 Dyrnar. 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 Þunnt. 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 Þunnt.
Líkami. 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 Borða. Borða. Olbúa. Olbúa. Húð. Húð. Stemma. Stemma. Nautakjöt. Nautakjöt. Íþróttir. Íþróttir. Dyrnar. Dyrnar. Þunnt. Þunnt. Auga. Auga. Líkami. Líkami. Kvenkins. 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 Vinnur. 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 Stóraðir. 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 Áður. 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 Von. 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 Læra. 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 Kaldur. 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 Blæs. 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 Starf. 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 Höfðingja. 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 Kvenkins. Kvenkins. Vinnur. Vinnur. Stóraðir. Stóraðir. Áður.
Áður. Von. Von. Læra. Læra. Kaldur. Kaldur. Blæs. Blæs. Starf. Starf. Höfðingja. Höfðingja. Brjósti. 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 Maga. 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 Mynd. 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 Kýr. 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 Fjölskylda. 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 Höfrungur. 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 Föt. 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 Munni. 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 Fein. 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 Óhreint. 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 Brjósti. Brjósti. Maga. Maga. Mynd. Mynd. Kýr. Kýr. Fjölskylda. Fjölskylda. Höfrungur. Höfrungur. Föt. Föt. Munni. Munni. Fein. Fein. Óhreint. Óhreint. Krít. Krít.
Krít. Krít. Leika. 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 Háls. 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 Fjarverandi. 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 Hlaupa. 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 Takk. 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 Kjúklingur. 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 Læknir. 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 Garður. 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 Krít. Krít. Leika. Leika. Háls. Háls. Fjarverandi. Fjarverandi. Hlaupa. Hlaupa. Takk. Takk. Kjúklingur. Kjúklingur. Læknir. Læknir. Garður. Garður. Vaxa. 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 Drykkur. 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 Móðir. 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 Deyja. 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 Yfirmaður.
Yfirmaður. Yfirmaður. Yfirmaður. Kennari. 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 Jakka. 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 Köttur. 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 Erfitt. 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 Sokkar. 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 Vaksa. Vaksa. Drykkur. Drykkur. Móðir. Móðir. Deyja. Deyja. Yfirmaður. Yfirmaður. Kennari. Kennari. Jakka. Jakka. Köttur. Köttur. Erfitt. Erfitt. Sokkar. Sokkar. Fá. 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 Rétt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skór. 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 Sigur. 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 Kanina. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Skrifborð. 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 Skrifborð.
Matur. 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 Bók. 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 Fá. Fá. Rétt. Rétt. Fara framhjá. Fara framhjá. Skór. Skór. Sigur. Sigur. Kanína. Kanína. Horfa á. Horfa á. Skrifborð. Skrifborð. Matur. Matur. Bók. Bók. Mynd. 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 Ganga. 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 Ljótt. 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 Sitja. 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 Heimsækja. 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 Ljúga. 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 Grípa. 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 Par. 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 Glóm. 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 Sætur. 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 Mynd. Mynd. Ganga. Ganga. Ljótt. Ljótt. Sitja.
Sitja. Heimsækja. Heimsækja. Ljúga. Ljúga. Grípa. Grípa. Par. Par. Glóm. Glóm. Sætur. Sætur. Synda. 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 Telja. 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 Klukka. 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 Skófur. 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 Turn. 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 Svartur. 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 Önd. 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 Standa. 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 Hægur. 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 Fingur. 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 Synda. Synda. Telja. Telja. Klukka. Klukka. Skófur. Skófur. Turn. Turn. Svartur. Svartur. Önd. Önd. Standa. Standa. Hægur. Hægur. Fingur. Fingur. Fullur. Fullur.
Fullur. Fullur. Kaupa. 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 Svín. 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 Stort. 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 Gamall. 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 Vatn. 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 Höggva. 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 Hníf. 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 Minni. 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 Frábært. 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 Fullur. Fullur. Kaupa. Kaupa. Svín. Svín. Stort. Stort. Gamall. Gamall. Vatn. Vatn. Höggva. Höggva. Hníf. Hníf. Minni. Minni. Frábært. Frábært. Kvöldmatur. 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 Sprengju. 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 Finna. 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 Era. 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 Dist.
Dýrst. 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 Mús. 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 León. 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 Póster. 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 Lána. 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 Mikið. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sprengju. Sprengju. Finna. Finna. Era. Era. Dýrst. Dýrst. Mús. Mús. Ljón. Ljón. Póstur. Póstur. Lána. Lána. Mikið. Mikið. Brauð. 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 Black. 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 Nota. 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 Skaldsaga. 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 Reykur. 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 Senta. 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 Pennaveski. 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 Hlátur. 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 Hlátur.
Kvíld. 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 Stolt. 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 Brauð. Brauð. Blak. Blak. Nota. Nota. Skáldsaga. Skáldsaga. Reykur. Reykur. Senda. Senda. Pennaveski. Pennaveski. Hlátur. Hlátur. Hvíld. Hvíld. Stolt. Stolt. Stöðva. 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 Buxur. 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 Atkvæði. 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 Með. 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 Örlög. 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 Niður. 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 Binda. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Læsa. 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 Hava. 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 Stöðva. Stöðva. Buxur. Buxur. Atkvæði. Atkvæði. Með.
Með. Örlög. Örlög. Niður. Niður. Binda. Binda. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Læsa. Læsa. Hafa. Hafa. Gera. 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 Dans. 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 Gult. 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 Fangelsi. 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 Fara. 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 Klæðast. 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 Baka. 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 Breyting. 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 Busta. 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 Mjög. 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 Gera. Gera. Dans. Dans. Gult. Gult. Fangelsi. Fangelsi. Fara. Fara. Klæðast. Klæðast. Baka. Baka. Breyting. Breyting. Busta. Busta. Mjög. Mjög. Auðvelt. Auðvelt.
Auðvelt. Auðvelt. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Skilja. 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 Draumur. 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 Mjólk. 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 Gaffall. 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 Tönn. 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 Hringur. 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 Grár. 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 Skál. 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 Auðvelt. Auðvelt. Í kring. Í kring. Skilja. Skilja. Draumur. Draumur. Mjólk. Mjólk. Gaffall. Gaffall. Tönn. Tönn. Hringur. Hringur. Grár. Grár. Skál. Skál. Ömmu. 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 Fiskur. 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 Elskan. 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 Hugsa. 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 Fátækur.
Fátækur. Fátækur. Fátækur. Hringja. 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 Stígvél. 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 Hata. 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 Yfir. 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 Ömmu. Ömmu. Fiskur. Fiskur. Elskan. Elskan. Hugsa. Hugsa. Fátækur. Fátækur. Hringja. Hringja. Stígvél. Stígvél. Hata. Hata. Yfir. Yfir. Dalur. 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 Bera. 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 Ungfrú. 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 Hundur. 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 Þyrstur. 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 Segðu. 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 Öxl. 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 Fylgja. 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 Fylgja.
armur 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 brú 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 dalur dalur bera bera ungfrú ungfrú hundur hundur þyrstur þyrstur sagðu sagðu öxl öxl fylgja fylgja armur armur brú brú stigi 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 refur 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 geitur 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 Rætt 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 Út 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 spyrja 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 svangur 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 reina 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 verksmiðju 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 lítill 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 stigi stigi refur refur geitur geitur hratt
Rætt. Út. Út. Spyrja. Spyrja. Svangur. Svangur. Reyna. Reyna. Verksmiði. Verksmiði. Lítill. Lítill. Sulta. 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 Hætt. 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 Nef. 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 Rakvél. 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 Ást. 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 Koma. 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 Äpple. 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 Sapna. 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 Tala. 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 Hádegismatur. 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 Sulta. Sulta. Hætt. Hætt. Nef. Nef. Rakvél. Rakvél. Ást. Ást. Koma. Koma. Epli. Epli. Sapna. Sapna. Tala. Tala. Hádegismatur. Hádegismatur. Velja. Velja.
Velja. Velja. Reiður. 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 Lifandi. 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 Stutt. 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 Teikna. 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 Sjóða. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Aftur. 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 Fótur. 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 Strokleður. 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 Velja. Velja. Reiður. Reiður. Lifandi. Lifandi. Stutt. Stutt. Teikna. Teikna. Sjóða. Sjóða. Reiðu fé. Reiðu fé. Aftur. Aftur. Fótur. Fótur. Strokleður. Strokleður. Veit. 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 Para. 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 Samloka. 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 Langt. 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 Próf.
Próf. Próf. Próf. Pneumati. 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 Lögreglumaður. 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 Fiðrildi. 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 Ótti. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Pet. Pet. Para. Para. Samloka. Samloka. Långt. Långt. Próf. Próf. Pneumati. Pneumati. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fiðrildi. Fiðrildi. Ótti. Ótti. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stjóri. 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 Leva. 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 Mark. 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 Tau. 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 Fíl. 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 Dóttir. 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 Skjaldbaka. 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 Blóð. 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 Blóð.
Strand. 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 Hlusta. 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 Stjóri. Stjóri. Lifa. Lifa. Mark. Mark. Tá. Tá. Fíl. Fíl. Dóttir. Dóttir. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Blóð. Blóð. Strönd. Strönd. Hlusta. Hlusta. Veður. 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 Mála. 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 Badminton. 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 Hár. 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 Setja. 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 Taska. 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 Borga. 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 Traga. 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 Eftir. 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 Kennslustofunni. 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 Veður. Veður. Mála. Mála. Badminton. Badminton. Hár.
Hár. Setja. Setja. Taska. Taska. Borga. Borga. Draga. Draga. Eftir. Eftir. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Ódýr. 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 Manna. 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 Högg. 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 Skref. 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 Hestur. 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 Falleg. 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 Hoppa. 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 Á. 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 Sova. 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 Fótbolta. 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 Ódýr. Ódýr. Manna. Manna. Högg. Högg. Skref. Skref. Hestur. Hestur. Falleg. Falleg. Hoppa. Hoppa. Á. Á. Sofa. Sofa. Fótbolta. Fótbolta. Kalt. Kalt.
Kalt. Kalt. Segja. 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 Drepa. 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 Hjálp. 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 Selja. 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 Sjá. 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 Skýjað. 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 Fluga. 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 Två. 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 Blaur. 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 Kalt. Kalt. Segja. Segja. Drepa. Drepa. Hjálp. Hjálp. Selja. Selja. Sjá. Sjá. Skýjað. Skýjað. Fluga. Fluga. Två. Två. Blaur. Blaur. Nomme. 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 Svaraðu. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Fast. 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 Blása.
Blása. Blása. Blása. Hrópa. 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 Faðir. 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 Halda. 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 Sterkur. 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 Blöytur. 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 Nammi. Nammi. Svaraðu. Svaraðu. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Fest. Fest. Blása. Blása. Hrópa. Hrópa. Faðir. Faðir. Halda. Halda. Sterkur. Sterkur. Blautur. Blautur.